Mau bikin video tugas atau video AS cerita? Apalagi bikin video harus upload di YouTube. Pasti nggak pede mau ngomong di depan kamera atau males ngomong nih. Sama kayak aku sekarang sik-sik. Nih ku kasih tahu. Suatu hari, seorang pria bernama Budi memutuskan untuk memasak nasi goreng. Namun, ia lupa Yuk memasukkan... sini aku spill caranya. Ketik di meta ye bikin cerita singkat. Sesudah itu disalin. Cari di Google Figma. Klik di atas. Template di kolom ini. Pilih suara effect sound. Pilih yang Indonesia. Sesudah itu pilih Gadis atau Dimas. Masukkan kode yang sama di sampingnya. Sudah itu pencet audio dihasilkan. Sesudah Seorang itu pria bernama download. Budi memutuskan untuk memasak